Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Matar Bicara yang konsisten istiqomah melestarikan tradisi lisan Betawi, merangkai kompilasi dari beberapa cerita kampung ke kampung di tanah Betawi. Mudah-mudahan ini terus berlanjut dan ada yang mau ngikutin saya. Jadi saya nggak sendirian bercerita kayak begini. Kali ini saya ngambil judul Kebakoan, ya kan, bagian dari sumbangan almarhum Babe Ridwan Saidi. Diceritain Ocit yang umur udah 35 itu ditegur melulu sama nyaknya, Mak Mide. Mak Mide suatu waktu bilang pagi-pagi, "Lu kapan mau insaf? Kelayapan mulu, pan lu udah bangkotan, kenapa lu nggak kawin-kawin? Kalau babak lu masih ada, habis lu bakalannya." Kan? Itulah Mak Mide begitu sayangnya sama Ocit, anak atu-atunya. Dijawab langsung sama Ocit, "Iya mak, kawinin dong, cariin. Kalau bisa nih nyak, cariin yang teteknya gede ya." Ocit sambil senyum ngomong kayak gitu. Langsung dibalas sama nyaknya, "Cit, lo mau bebini apa mau dagang susu? Pokoknya gua nggak mau tahu. Lo bakal gua aduin ame si Mamai, anaknya Bang Aji Tabri." Giliran Ocit kaget sama pilihan maknya. "Iya mak, si Mamai anaknya kan 4, mana masih pitik-pitik lagi. Kirain sih mau diaduin sama yang perawan. Jangan di setengah jalan kayak gini ribet dong nyak." "Gua kasih tahu Cit," kata Mak Mide, "mana ada perawan teteknya segede bakul? Hah? Nggak ada bakul loa nempel di dadanya perawan, paham lo?" Ocit sebagai anak yang patuh akhirnya nerima juga aduan nyaknya. Apa yang boleh buat? Alhasil terjadilah pernikahan. Ocit ame Mamai tinggal di rumah Mak Mide yang sekarang jadi tambah rame karena dapat cucu instan 4 sekaligus. Ngegeriak dah kata orang Betawi. Tapi pada sewaktu-waktu si Bontot yang habis ngempeng sama nyaknya si Mamai tiba-tiba jejeritan, matinya terbolak-terbalik. Langsung dibawa ke dokter yang gak jauh dari rumahnya. Tapi tuh anak susah ditanya lantaran belum bisa ngomong. Akhirnya diperiksa deh. Waktu diperiksa, habis diperiksa, Ocit dipanggil sama tuh dokter. "Ocit, rokoknya apa?" Ya, kaget juga Ocit, nggak ngerti maksudnya. Tapi Ocit jawab juga, "Rokok saya sih kretek, Pak Dokter." Selanjutnya dokter nanya juga sama Mamai, "Bu Mamai, tiap selesai main emang kagak bersih-bersih dulu?" Mamai kaget, main apaan? Saya nggak ngerti. "Pak Dokter, pan yang sakit anak saya, kok saya yang dijati tanya-tanya?" Akhirnya dokter terangin, begini, ya, ini urusan nggak gampang, karena ini bukan penyakit yang dapat dari mana-mana. Ini anak itu lama-lama bisa sakit yang berat, bisa asma, bisa radang, dan macem-macem. Saya kasih tahu nih sama bapak ibu, nih anak ketelen tembakau, kebakoan. Mamai makin heran maksud pak dokter. Akhirnya Mak Mide yang ikut ke tempat dokter bilang, "Mantu, nih anak ketelen bako bekas bapak kualon ini. Habis bapaknya ngempeng juga sih pas anak-anaknya kelar ngempeng. Kebakoan deh tuh pentil. Ya elah, kesian nih.